dia boleh dapat ilmu tapi dia tak dapat berkat ilmu. Mana suaranya ada? Ada dua ya. Dapat ilmu, dia tahu. Tadi dia tak tahu, dia jadi tahu. Itu dia dapat ilmu. Tapi dia tak dapat berkah ilmu. Ada beda tu. Ada orang dia ada dapat ilmu, ada orang dia dapat berkah ilmu. Yang dapat ilmu, tadi dia tak tahu, dia sekarang dia tahu. Tapi orang yang dapat berkah ilmu, subhanallah. Bukan hanya tahu, ilmu itu boleh tukar dia. Biasa tak jiwa kacau, hati serabut, mungkin Anda putar music. Saya mau dengar music dulu, nak release tension. Barangkali music boleh mengubah mood Anda. Tapi Al-Quran boleh mengubah hidup Anda. Al-Quran, ayat Al-Quran dia punya energi makna. Ilmu dia boleh ubah hidup Anda. Daripada jahil menjadi alim. Daripada tidak tahu menjadi tahu. Itu berkah ilmu. Pokoknya tajuknya Anda akan berubah. Daripada baik menjadi lebih baik. Daripada tak baik menjadi lebih baik. Itu maksudnya. Sebab itu ada dua punca kebinasaan manusia. Ada dua punca manusia kenapa dia binasa. Pertama apa? La ya'lamun, dia tak tahu. Ada dua punca kebinasaan. Satu ialah sebab dirinya tak tahu. Dirinya tak tahu apa-apa. Dirinya tak tahu. Yang kedua, tak tahu diri. Tak tahu diri. Beda kan? Berbeda itu. Kalau dirinya tak tahu, pergilah berjalan untuk cari tahu. Kalau tidak, dia akan binasa. Sini pandai buat goreng pisang semua kan? Pisang digoreng makan, sedap kan? Okey. Kalau tak tahu, dia pakai goreng pisang, dia pakai tepung pulut. Apa jadi rasa? Nanti kalau kita punya teman, ayo makan pisang goreng ini. Sedap pisang goreng. Kenapa pisang goreng ini lain? Kenapa lain? Kenapa dia kenyal-kenyal? Kamu pakai apa? Oh, saya pakai tepung pulut. Oh, nggak boleh ya? Aku ingat sama tepung pulut sama tepung gandum, tepung beras. Itu pun kena ada ilmu. Macam mana you masuk surga tapi tak pedulikan ilmu? Jadi ada dua. Satu ilmu, satu berkah ilmu. Ilmu tidak bisa ubah orang. Dia cuma bisa ubah dari tahu menjadi tak tahu. Tapi berkah ilmu, dia boleh tukar segala-galanya. Ada orang, dia tak ada catatan pun dia dengar. Tapi bila berkah ilmu dia dapat, insya Allah dia berubah. Tapi kan ada orang, dia punya catatan buku 1, buku 2, buku 3, buku apa. Perangai sama, tak berubah. Itu dia tak dapat berkah ilmu. Coba tanya-tanya diri kita, adakah saya dapat ilmu ke dapat berkah ilmu ya? Itu yang menjadi PR kita, homework kita. Sebab ilmu itu akan buat satu perubahan. Tadi Ustazah cakap, bila hati serabut, pikiran kacau, mungkin kita nak dengar music. Yes, dia boleh tukar dia punya mood. Tapi dia tak boleh tukar dia punya lifestyle. But if you read the Quran, you faham, you dapat rasa bahawa Al-Quran kata dia adalah kitab mubarakah. Unzila minallah linnasi al-alamin. Allah turunkan Al-Quran ini mubarak. Ada barakah. Apa itu barakah? Kebaik, ziyadatul khair. Barakah ialah ziyadatul khair. Kebaikan yang bertambah-tambah. That is makna barakah. So hari ini kita baik 2. Besok kita jadi baik 2,5. Lusa kita baik 3,5. Lusa 4 kita jadi lebih baik. Makanya kalau ada orang meninggal dunia, habis saja itu imam solat jenazah, dia akan tanya kepada makmum, makmum, adakah hal-hal jenazah min ahli khair? Adakah jenazah ini min ahli khair? Adakah jenazah ini daripada golongan orang baik? Maka orang-orang yang habis solat itu kata, ya, nahnu nashhadu annaha atau annahu min ahli khair. Ya, kami bersaksi yang mati orang yang baik. Padahal mungkin jamaah itu cuma datang singgah saja. Cuma datang singgah saja. Bukan dia kenal. Jenazah itu siapa? Tapi menjadi kewajiban imam untuk tanya. Biasa tak sholat jenazah. Pernah sholat jenazah tak? Ada tak imam tanya?
Kau tak perasan? Imam tanya kan, adakah ini daripada ahli khair? Kemudian kita pun jawab, ya, aku bersaksi dia adalah daripada ahli khair. Ahli khair adalah orang-orang yang dalam kebaikan. Padahal kita tak tahu. Tapi kita kena memberikan satu kesaksian, harap dia. Sebab apa? Kesaksian dia itu akan menyelamatkan jenazah tadi. Kesaksian itu akan menyelamatkan jenazah tadi. Makanya setiap hari kehidupan kita mesti lebih baik, bukan menjadi baik. Maka itulah umur yang berkah. Umur yang berkah. Hari ini ada beberapa ibu-ibu yang berulang tahun. Ya, ingat ulang tahun itu bukan berarti umur tambah panjang, tapi umur tambah berkurang. Bertambah dalam angka number, berkurang dalam jangka. Jadi enak tak menselebrate ulang tahun? Kalau paham hakikatnya, seronok tak? Ayo, saya nak tanya. Memperingati hari ulang tahun itu seronok kan tak seronok? Seronok. Memperingati umur yang makin pendek. Seronok. Ada orang yang paling tak suka bila birthday dia nak datang. Dia tak mau. Kenapa? Dia rasa macam bateri itu kan, macam hari macam dia takut. Tapi ada orang pula yang merajuk kalau orang tak ingat birthday dia. Gaduh dengan suami, gaduh dengan kawan, dia lupa. Ya kan? Ada orang tak suka ingat birthday dia, bukan birthday itu. Yang penting dia nak tambahan khair dalam umurnya. Begitu itu. Okey? Tadi saya kata ada apa? Ada dua punca kebinasaan manusia. Pertama, dirinya tak tahu, dia akan binasa. Solatnya salah, bacaannya tak betul. Dia tak tahu, tapi dia tak nak cari tahu. Dia relax, dia bertidur nyenyak, sementara Al-Fatihahnya kalang kabut. Ada apa itu yang didiskusikan? Saya bagi mic je. Jangan hormati majlis taklim. Itu kalau ada majlis taklim, bergerak pun tak boleh. Apalagi berbicara. Kalau datang terus duduk, jangan salam, jangan apa, terus duduk. Macam majlis solat. Jadi apa namanya tadi? Apabila seseorang itu tak tahu, maka dia sedang bersama kejahilan. Bagaimana dia boleh tidurnya nyampe pikiran sedangkan dirinya tak betul dalam bacaan Al-Quran? Zalim. Ya, dia tak tahu hukum hakam, tapi dia boleh tertawa sesuka-sukanya. Dia tak merasa bersalah hidup di muka bumi Allah dengan keadaan yang salah. Yang dia takut itu hantu, dia takut penyakit, dia takut mati, dia tak takut dosa. Apa yang paling patut ditakuti? Dosa kita. Ya. Jadi alhamdulillah bila kita ada jadual setiap minggu, saya harus ke sini, saya harus ke sana. Itu Anda niatkan supaya Anda selamat dari kejahilan. Sebab kejahilanmu akan membakar agamamu. Dan bila agamamu sudah terbakar, maka jadilah engkau binasa. Dua punca kebinasaan manusia. Pertama ialah apa? Dirinya tak tahu apa-apa. Tak tahu mana wajib, mana sunat, mana rukun, mana syah syarat. Tak tahu. Pokoknya main sudahlah, dia jangan bising. Macam mana boleh? Dia tak pedulikan Allah terima atau tidak. Binasa dia. Yang kedua, okeylah dia dah pergi belajar. 1 minggu jadual sini, dia dah belajar. Dari tak tahu menjadi tak tahu. Tapi rupa-rupanya pengetahuan dia membuat dia menjadi tak tahu diri. Apa maksud tak tahu diri? Lupa diri. Dia action, dia sombong seolah-olah dia orang paling suci, seolah-olah dia orang paling benar. Ilmu itu hanya membawa kepada kesombongan, bukan ketundukan. Apa yang dia punya tidak membuat dia makin tawaduk, tapi apa yang dia punya membuat dia makin sombong, makin ujub. Na'udzubillah. Jadi saya tanya balik, berapa punca kebinasaan? 2. Pertama sebab diri kita tak tahu apa-apa. Yang kedua bila kita dah tahu kita jadi malah lupa diri atau tak tahu diri.
Okey, kita sebenarnya untuk kajian dengan Ustazah hari Rabu keempat berbicara tentang Zulkarnain. Tapi karena hari ini ada beberapa acara, so Ustazah terus buat satu ringkasan saja. Ringkasan. Okey, Ibu, kita sedang belajar surah Al-Kahfi ya. Surah Al-Kahfi itu adalah surah yang menceritakan tentang ujian-ujian keimanan, iman dengan masa muda, ujian keimanan dengan harta, ujian keimanan dengan ilmu, ujian keimanan dengan puasa. Dengan puasa. Ujian keimanan dengan masa muda diperankan oleh Ashabul Kahfi, pemuda-pemuda yang ditidurkan oleh Allah. Yang kedua, ujian iman dengan harta diperankan oleh dua orang sahabat. Sahabat A punya 2 kebun, sahabat B tak ada kebun. Karena sahabat A ada kebun, maka dia menjadi sombong. Dia lupa siapa yang memberi dia rezeki. Memiliki harta hanya karena dunia oriented, bukan akhirat oriented. So, fitnah kepada harta menjadikan dia celaka di dunia. Jadi tak tahu diri. Walaupun dia ada ilmu, ya, ilmu pengurusan, ilmu bisnis, ilmu ekonomi, tapi dia tak tahu diri dia. Ya, dia lupa kepada pemberi rezeki. Makanya Ustazah nak tanya, ibu kan biasa Asmaul Husna, sifat Allah Ar-Razzaq. Cuba sebut. Maha memberi rezeki. Ar-Razzaq, Ar-Razzaq, Ar-Razzaq. Ini Allah memberi rezeki. Dalam Al-Quran, perkataan Ar-Razzaq hanya 1 kali saja dalam Al-Quran. Kata Ar-Razzaq hanya 1 kali saja, tidak 2 kali. Ar-Razzaq. Kenapa begitu? Allah nak beritahu, aku saja pemberi. Yang lain-lain bukan. So kalau kamu bekerja, ada pekerja kamu bos, bukan kamu memberi rezeki kepada orang. Jangan rasa diri kamu yang memberi. Aku kalau kau tak kerja, aku tak bagi kerja, aku tak makan, tahu. Boleh tak cakap gitu? Awak tak kerja, awak nak makan apa? Tu aku bagi kau gaji. Baik. No. Quran bagi tahu dalam Al-Quran kata Ar-Razzaq itu hanya 1 kali, seolah-olah menunjukkan bahawa tidak ada siapa boleh bagi siapa rezeki kecuali aku. So macam mana saya bos bagi rezeki saja kepada pekerja saya 100 orang? Engkau hanya laluan saja. Engkau hanya wasilah. Engkau hanya mediator saja. Mediator. Kalau engkau tidak aku berikan ilmu, kemampuan, kau boleh bagi gaji orang. Macam mana kau boleh buat office? Macam mana kau boleh buat bisnes? Jadi jangan pernah merasa diri sebagai tuan punya uang. Tak boleh. Sebab itulah fitnah yang kedua adalah fitnah apa? Iman versus harta. Sebab orang yang ada harta dia melihat dia anak aksarumit kamalin wa aznapa. Saya lebih baik dari kamu dari segi harta dan pengikut. Maka Allah tegur, Allah beritahu, jangan jadi macam orang yang ini. Untung baiklah, maka Allah binasakan semua harta dia. Untung baiklah dia punya apa? Kawan yang bagus bisa menasihati dia sehingga dia sedar. Yang ketiga, fitnah iman dilawankan dengan ilmu. Itu akan jadi tak tahu diri. Ya, ilmu. Dan yang keempat, fitnah iman dengan kekuasaan. Siapa peranannya? Pelakonnya siapa? Akan diperankan oleh siapa? Zulkarnain. Yang tadi ilmu diperankan oleh Nabi Musa dan Khidir. Kita punya pengajian sudah berjalan beberapa tahun. Sekarang Ustazah sudah masuk pada yang keempat. Yaitu Al-Kahfi 83 dan 9. Oke. Jadi Ustazah hari ini nak bagi tahu pengajian kita sudah berada pada topik yang keempat. Ya, topik yang keempat yaitu fitnah iman berhadapan dengan puasa. Oke, Ibu, sebelum kita berpuasa keluar, sebenarnya kita puasai tak diri kita? Perlu tak puasa diri kita? Macam mana kita mesti menguasai dulu jiwa kita ni, menguasai nafs kita, bukan kita dikuasai nafs. Anda akan menjadi seorang pemimpin,
Pemimpin, pimpin dulu diri, ibda binafsik, kata Rasulullah. Pimpin dulu diri kamu, bisa tak kamu mengontrol diri kamu? Baru kamu bisa. Makanya kita disuruh sholat 5 waktu untuk bisa memimpin diri kita. Nah, sholat 5 waktu ini untuk memimpin diri kita dulu. Baru kita boleh pimpin orang lain. Sebab itu Allah latih kita 1 hari 5 kali untuk menjadi pemimpin pada diri sendiri. Tengok azan berbunyi. Pimpinlah you punya diri untuk pergi ambil wudhu dan sholat. Tapi biar dia sholat azan berbunyi, azan asar. Dia tak mampu pimpin diri dia pergi ambil wudhu, sujud kepada Allah. Bagaimana bisa dia menjadi pemimpin kedua? Apa jadi? Jadi orang-orang yang tak sholat nih, orang yang tak berjaya memimpin dirinya sendiri. So itulah kekuasaan. Dia tidak bisa menguasai dirinya. Dia dikuasai oleh nafsu. Dan itu kita heran. Kenapa sampai 5 kali? Ya. Kamu melalui 5 waktu di situ. 5 pergantian waktu. Daripada subuh, malam kepada siang. Daripada pagi kepada tengah hari. Daripada tengah hari kepada petang. Daripada petang kepada malam. Daripada malam kepada tengah malam. Sesuai wifi. Ada perancakan di sini. Ada perubahan di sini. Kalau kita belajar tentang hormon dalam tubuh manusia akan berubah mengikut haid. Betul. Ada satu hormon namanya kortisol. Dalam tubuh manusia ada hormon namanya kortisol. Ya, pagi-pagi dia tinggi, nanti tengah hari dia turun. Hormon apa itu, Ustazah? Hormon stres namanya. Cek saja sendiri hormon kortisol. Nanti malam lagi ada hormon melatonin. Dia akan turun lagi, dia akan naik lagi. Subhanallah, cantik Allah buat tuh. Tapi kita tak ada ilmu tentang itu. Kadang-kadang kita tahu lah kenapa diri saya. Kita kadang-kadang ada sesuatu yang tak enak badan kita. Macam saya ini kena buatan orang. Mulai tu dia nak sangka buruk orang lah, dia nak ni lah. Padahal dia tak tahu tentang diri dia ni. Suka betul menyalahkan orang. Kemarin tu saya pergi rumah tu, batu orang tu tengok je. Lepas tu saya dah gelisah dah. Contoh. Ada je. Coba kita baca tentang ilmu anatomi tubuh manusia, ilmu tentang kesehatan, tentang badan kita. Subhanallah, sangat jahil kita terdapat. Sangat jahil. Ya, ada tubuh itu pada waktu itu dia nak rehat, tapi kita buka lampu, dia hidup. Ada tubuh hari itu dia memerlukan gelap, kita buka lampu, dia membesar, datanglah kanser, contoh. So kita punya life pun kita tak boleh nak uruskan dengan baik. Kita ciptakan teknologi, tapi teknologi itu berapa peratus membantu, tapi berapa peratus menghancurkan kita. Contoh macam handphone kan, tengok handphone itu paling banyak di tangan kita. Betul tak? Paling coba kalau Allah buka apa yang paling banyak kita pegang handphone. Lepas tu macam mana radiasinya? Handphone ini banyak membantu. Itu baiklah ada handphone. Itu baiklah ada line. Itu baik ada link. Tapi berapa peratus dia boleh menolong kita? Berapa banyak dia mencelakakan kita? Coba kira-kira sendiri. Jadi ada minus plus, ya, ada minus plus. Tapi apa yang Allah berikan kepada kita? Contohnya Al-Quran, ya, ayat-ayat yang penuh dengan energi makna. Itu sebenarnya yang bukan hanya menyembuhkan zahir, bahkan syifa'ul lima fis sudur, mensembuhkan penyakit-penyakit dalam hati kita. Itu semua kita dah dengar. Nah sekarang bila kita cerita tentang Zulkarnain, dia bukan cerita kecil, sebab Zulkarnain pergi kepada 3 penjuru, and then Zulkarnain berhadapan face to face dengan kaum. Kalau Nabi Khidir dia berjumpa dengan pemilik perahu, anak yatim. Kumpulan yang didatangi oleh Nabi Khidir lebih kecil. Kumpulan yang didatangi oleh oleh Zulkarnain lebih besar. So dakwah di sini berjalan, dakwah di Nabi Khidir pun berjalan. So kita disuruh melihat Ashabul Kahfi macam mana? Ashabul Kahfi adalah contoh orang yang dapat membawa dirinya kepada kebenaran. Jadi ada 3 pihak dekat sini tahu. 3 pihak dekat sini akan ulang karena semua itu akan berlaku pada diri kita.
Kalau kamu tidak mampu menjadi Zulkarnain sebagai penyelamat besar, jadilah kamu macam Khidir, penyelamat certain people, kumpulan-kumpulan kecil. Kalau kamu tak mampu menjadi penyelamat kecil, at least you boleh menjadi penyelamat dirimu sendiri. Dicontohkan oleh Ashabul Kahfi. Ibu-ibu yang dirahmati Allah, di zaman sekarang, di fitnah akhir zaman banyak fitnah. Ibu-ibu nak selamatkan satu kampung tak boleh, selamatkan keluarga. Tak boleh selamatkan keluarga Ustaz. Terluka keluarga saya ini, dah kata apa? Selamatkan diri. Bila kau tidak bisa menjadi penyelamat besar, jadilah penyelamat kecil seperti Khidir. Bila kau tidak bisa menjadi Khidir, jadi kamu harus seperti Ashabul Kahfi yang menyelamatkan jiwa mereka. Di zaman ini pokoknya tajuknya Anda harus selamat. Sebab fitnah Dajjal di mana? Dajjal belum turun ke sudah. Selamat. Kalau ada 40.000 Dajjal nanti, 40 Dajjal, dari Dajjal kecil, menengah, dan Dajjal besar. Hari itu mau ikut kajiannya. Alam Jadi subhanallah, Dajjal tipis kerosakan. Kerosakan itu milik manusia. Kita akan dirusak iman kita, kita akan dirusak pemahaman kita, kita akan dirusak semua unsur-unsur yang mendekatkan kita dengan Tuhan akan dirusak. Dan kita tak perasan benda itu. Kenapa? Satu, tak ada ilmu. Itu pastilah akan rusak kalau tak ada ilmu. Ya, jadi kita disuruh membalancekan antara minus plus. Ya, kita disuruh cerdik untuk hidup. Makanya Ashabul Kahfi kata, wahayyi lana min amrina rasyada. Ya Allah, berikanlah kami untuk menjadi orang-orang yang daripada mursyidin, orang-orang yang smart dalam melihat. Ya. Nanti, jadi sekarang ini Ustazah sedang berada pada Zulkarnain, sudah buat satu ringkasan saja. Di dalam kisah Zulkarnain ada 4 pengulangan. Wa ataina kulla syai'in sababa. Kami berikan ini sababa. Apa itu sababa? Sababa itu ibarat satu tali. Sesuatu yang menyambungkan kamu dengan sesuatu. Sababa. Hidup manusia harus ikut sababa. Ya, sababa. Ada orang, ada majelis taklim di sini. Dia ada di rumah, dia nak ikut, tapi dia tak boleh nak ikut. Dia tak ada kenderaan. Maka dia pun ambil Grab, aplikasi Grab. Alamak, mati pula Grab tak ada. Dia telefon, boleh tak ambil saya? Boleh. So, sebab ibu Siti, ibu Dewi boleh datang. Dia pergi tolong ambil. So, dia cari sababa. So, dia akan sampai pada apa yang ditakkan. Ada manusia, tak ada kereta, tak ada ini. Okey, tak apalah, tak pergilah. Ada orang dia tak follow sababa. Jadi kalau orang follow sababa, dia boleh berjaya. Ada je jalan Allah nak bagikan kita. Faham? So hidup kita banyak gagal sebab kita tidak taat bahasa sababa. Kita biar sababa itu ada, tapi dia tak ambil. Dia tengok je. Dia tengok je. Macam mana orang supaya boleh ikut sababa? Macam mana orang supaya dia berdaya maju, berdaya ikut sababa? Lapar. Bila seorang lapar, dia akan ringan untuk ikut sababa. Lapar? Bukan dia jadi lembek. Tak. Yang jadi lembek orang yang kekenyangan itu kelaparan. Coba tengok bulan Ramadan. Bulan Ramadan. Walaupun dia kata dia lapar, dia lembek, tapi dia ada power untuk nak cari. Macam mana dia nak? Sebab kalau dia kenyang. Pernah tidur dalam keadaan kenyang? Pernah? Selalu kekenyangan. Pernah tidur dalam keadaan kenyang? Pernah tidur dalam keadaan lapar? Mana tidur yang cantik? Mana tidur yang cantik? Tidur dalam keadaan kenyang atau tidur dalam keadaan lapar? Mana tidur yang cantik? Bukan nyenyak cantik. Lapar tak bisa tidur. Lapar tak bisa tidur. Masa? Kenapa bulan Ramadan banyak orang mengantuk? Dia belum tidur. Sebab itu saya punya soalan, Anda kena faham mana tidur yang dalam keadaan cantik.
Ketika lapar atau ketika kenyang? Mana tidur yang kalau azan berbunyi cepat bangun? Tidur keadaan mana? Nah, itulah tidur cantik. Tidur dalam keadaan cantik itu bukan tidur seperti mereka, bukan. Tidur yang artinya kamu sedikit tidur. Boleh alert. Boleh alert. Tapi coba tidur kekenyangan. Apa dia? Oh. Ya Allah. Nanti perhatikan diri. Jadi bahasa Bapak ikut sebab-sebab itu. Ya, ikuti sebab. Surah Karnain percaya sebab dia bahasa Bapak. Ada 4 kali pengulangan ini dalam surah Al-Kahfi. Summaat bahasa Bapak, summaat bahasa Bapak, summaat bahasa Bapak. That's why dia sampai ke destinasi. That's why dia boleh berurusan dengan kaum itu. That's why dia boleh berdakwah dan berkhidmat kepada kaum itu. Kita tak boleh sampai ke sana sebab kita tidak ikut bahasa Bapak. Sebabnya di sini kita buat yang belas ini. Jadi itu yang akhirnya kita lambat berjaya, lambat mencapai kita punya cita-cita. Orang lain sudah maju ke depan, kita masih berjalan di tempat. Nah, akhirnya mautlah yang mengubah kita daripada hidup menjadi mati. So tidak ada perubahan dalam kehidupan. So, auzubillahi min dzalik. Kita nak seperti apa yang Al-Quran contohkan sampai pengulangan 4 kali. Inna makanna fil ardi. Allah kata kami kukuhkan keadaan kamu di muka bumi supaya kamu bisa berbuat. Hidup adalah sekolah. Hidup adalah belajar. Hidup ini adalah belajar. Hari-hari kita belajar walaupun kita sudah tamat sekolah. Hidup adalah belajar. Kalau belajar ada tempatnya Ustazah? Iya, tempatnya di mana? Alam semesta adalah sekolah bagi insan. Alam semesta ini sekolah. Mana guru-gurunya? Para rasul. Guru-gurunya ialah para nabi yang diutuskan oleh Allah. Mana guru besarnya? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau sekolah mana kurikulumnya? Al-Quran. Tapi kalau nabi-nabi itu sudah meninggal, guru-guru sudah meninggal. Al-ulama warasatul anbiya. Para ulama adalah pewaris nabi. Mereka adalah guru-guru. Kalau sekolah ada guru terbaik, ada murid terbaik Rasulullah? Ya, Rasulullah SAW. Kalau sekolah ada exam, ada ulangan, ada pemeriksaan, ya, ada ujian dan nikmat. Itulah pemeriksaan. Musibah dan nikmat. So, hidup ini betul-betul sekolah. Hidup ini betul-betul belajar. Walaupun kita tidak pergi ke sekolah atau sudah tamat sekolah, kita sampai mati terus belajar. Boleh tak? Malam ini akad nikah. Besok mengandung, lusa beranak. Boleh tak boleh? Boleh tak Allah buat macam ni? Boleh. Apa tak boleh pula? Hari ini akad nikah, besok mengandung, lusa beranak. Boleh tak? Boleh. Karena Allah cakap, pun semua boleh jadi. Maryam tak payah. Maryam tak payah. Allah nak tunjuk, boleh. Kamu besok mengandung, lusa beranak. Boleh. Maryam tak payah. Allah boleh tunjuk. Hebat. Allah nak kita belajar. Tapi kenapa yang Ustazah kena tunggu dulu? Kita belajar dulu tentang dirimu, tentang pasanganmu, tentang keluarga suamimu, tentang keluarga istrimu. Belajar. Coba kalau macam itu jadi. Pun. Bagaimana pandangnya bumi? Lagi banyak orang pandai itu orang jahil. Kalau kamu tak mama, kalau kamu tak nenek, terus tak begitu. Coba. Iya. Ini kamu, tapi Allah boleh buat. Boleh. Kenapa tak boleh? Allah cakap pun. Jadilah. Kawin tadi malam, besok mengandung. Besok beranak. Lusa jadi nenek dah. Tapi siapkah si nenek itu jadi nenek? Kadang-kadang dia dah jadi nenek. Jangan panggil nenek tau. Panggil nenek. Bukan dia bersedia jadi nenek. Nak dipanggil nenek pun dia tidak bersedia. Ada itu manusia begitu. Jangan panggil makcik, panggil aunty.
Tengok ke manusia tu tengok. Allah kata tak boleh. Dia tak, aku boleh buat tapi kamu tak siap. Bukan tak siap mental dengan spiritualmu. Panggilan pun kamu tak rela panggil kamu bebek. Berapa umur? Saya umur 40. Orang panggil nenek. Mana kau panggil anak nenek ni? So Allah kata ikuti sebab-sebab, ada prosesnya, ya, ada tahap-tahapannya supaya kamu belajar di situ. Jadi hidup adalah belajar. Belajar sampai mana? Sampai mati. Anda mau mati sebagai guru atau sebagai murid? Coba semua sudah berniat tak nak mati sebagai apa? Memanglah sebagai istri, sebagai ibu itu memanglah itu profesi yang memang sudah semula jadi yang Allah berikan. You kawin jadi istri lah. Sekarang nak tanya, tajuk besarnya, kita nak mati sebagai murid atau sebagai guru? Tak fikir kan? Tak pernah fikir. Hari itu dah fikir. Saya nak mati sebagai apa? Murid ke atau sebagai guru? Coba. Kalau anda berniat nak mati sebagai guru, anda kata, bila masa saya nak jadi guru? Bila masa pula saya nak jadi guru? Nampaknya tak boleh ni. Memanglah, walaupun ustazah dah jadi guru, ustazah tetap nak pastikan ustazah adalah student. So saya mau mati sebagai murid, bukan guru. Imam Syafi'i berkata, kalau engkau telah berhenti belajar, disitulah puncak kebodohan. Engkau dah tak jadi pandai lagi dah. Bila you dah stop belajar, itulah puncaknya kebodohan. So that means kita tak boleh berhenti belajar jadi murid. Kita tak boleh berhenti jadi murid. So mintalah supaya mati sebagai murid sedang menuntut ilmu. Syekh Abdurrahman Al-Haffar. Al-Haffar artinya penggali kubur, penggali lubang. Diceritakan Syekh Abdurrahman Al-Haffar sebelum menjadi seorang guru besar, Syekh, dia adalah sebagai penggali kubur. Kenapa dia jadi syekh ni? Sebagai tuan guru syekh ni pasal apa? Pada satu hari, sebagaimana tugasnya sebagai penggali kubur, dia gali kubur. Ya, ada jenazah mau datang. Bila jenazah itu dah datang, ibunya ada satu perempuan mengiringi jenazah dikebumikan masuk di dalam kubur. Masa dia menolong orang itu untuk masuk dalam kubur, syekh itu pengsan. Pengsan. Kemudian dibangunkan. Bangunkan, orang-orang sudah pulang-pulang. Ditanya, kenapa? Dia ceritakan. Saya sudah bertahun-tahun menjadi penggali kubur, tidak seperti hari ini. Ketika jenazah itu masuk di dalam, diletakkan, datang dua orang lelaki besar dengan kuda putih yang cantik, angkat bawa naik ini jenazah. Itu yang saya pingsan. Saya tengok satu hamparan yang sangat luas. Tapi saya dah tak boleh nak tengok, saya tak mampu tengok, saya pun pingsan. Tapi dia tak tahu apa ni. Siapa yang mati ni? Nampak macam orang biasa, tak ada apa. Waktu berjalan dia tidak menemukan jawaban. 1, 2 bulan, 3 bulan, lebih kurang 6 bulan. Datang jenazah, macam biasa hari-hari. Hari itu datang satu jenazah, gali-gali, masuk. Kok dia pingsan lagi sekali. Benda yang sama dia lihat pada yang dulu. Dia lihat pada benda yang pertama dulu. Dia tengok ada satu perempuan itu, kemudian dikejutkan dia panggil itu ibu. Boleh saya tanya, ibu ini siapa? Saya ibu kepada itu anak. Dia kata, ibu pernah datang dulu kan? Ya, itu adik. Yang mati pertama itu anak. Yang mati pertama itu anak saya, tapi yang adik. Yang mati hari ini, yang abang. Kenapa kamu tanya? Memang saya diuji oleh Allah dengan kematian anak-anak. Kemudian dia kata, ibu punya anak ini siapa? Siapa yang ibu punya anak? Boleh cerita kepada saya? Ibu ini ada apa saya mesti cerita kepada kamu? Kemudian dia kata, saya sebagai tukang gali kubur dah bertahun-tahun, saya tak pernah mengalami keadaan dua jenazah ini masuk ke dalam liang lahat. Kamu tengok apa? Ketika saya memasukkan jenazah ini, kubur ini jadi luas sekali, datang dua penunggang kuda yang cantik, menghamparkan satu tempat yang sangat luas,
dan dia angkat jenazah yang dia bawa. Saya tak tahu siapa ini orang. Oh, ibu itu dengar sambil dalam keadaan, yalah, teruja ya. Dia bilang, anak saya yang pertama adalah dia sedang menuntut seorang penuntut Ini abangnya ini yang meninggal macam mana? Abang ini dia membiayai adiknya belajar, membiayai sang penuntut ini. Ibu, sejak hari itu si penggali kubur ini resign, berhenti menjadi penggali kubur. Dicari pengganti, dia suruh pergi ganti tugas dia pergi cari syekh. Dia pergi kepada ulama waktu itu. Ulama itu cakap, kau pergi kepada satu imam di Damaskus. Ini kejadian benar di Damaskus, ini bukan dongeng. Maka dia pun pergi belajar dari satu guru, belajar ilmu nahwu, ilmu hadis, ilmu Quran, belajar lagi pada guru, belajar sampai dia meninggal. Syekh Abdurrahman Al-Haffar. Al-Haffar gelaran dia berprofesi sebagai penggali kubur. Hebat tidak? So kita kena niat ke Allah, maka kita aku sebagai penuntut ilmu. Sebab itu jangan berhenti belajar. Sekian, itu saja. Ada yang gelisah nak balik, ada hal. Tapi yang penting sudah dapat ilmu, semoga dapat berkat ilmu. Ya, jadi fa'at sabab. Ikut sabab. Yang sebab Ustazah marah tadi nak balik, antum dapat ilmu. Coba kalau Ustazah kata, okey, selamat jalan, bye-bye. Aku hilang nanti. Dia ikut sabab. Fa'at sabab dia orang ikut. Alhamdulillah. Terima kasih semoga jadi coba dia kata jangan sebenarnya dia tak akan ikut sabab. Jadi sebabnya karena satu teguran atau nasihat bila didengar antum akan dapat manfaat. Allah hapuskan dosa, Allah bubuhkan dosa antum di sini. Semoga berkah perjalanan kita. Amin. Okey, selesai tak ada cerita hari ini. Itu dapat ilmu hari ini? Layan ilmu birahatul jism. Binasa manusia sebab dua perkara, sebab jahil dan tahu dan dirinya tak tahu diri. Yang kedua ialah fa'at sabab. Bila anda tak bisa menjadi zulkarnain yang penyelamat besar, jadilah hidup penyelamat kecil. Tak boleh juga jadilah penyelamat pada diri sendiri. Okey, dapat ilmu itu. Buat catatan cantik-cantik. Ya, barakallahu lakum fil Qur'anil azim. Hadanallahu iyyakum ajma'in wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqqi was sabr. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah. Doa sekarang kan? Kita doakan kepada Ibu Silvi sebagai tuan rumah yang Allah berikan umur yang berkah insya-Allah, untuk ibu lain juga yang pada hari ini ke besok ke lusa ke bulan ini. Ada yang bulan ini. Ya, siapa-siapa saja yang berulang tahun ingat, ulang tahun adalah panjang dalam angka, berkurang dalam jangka. Itu yang kita kena ingat. Okey? Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Allahumma tawil umurana fi ta'atika wa sahih ajsadana wa nawwir qulubana wa thabbit imanana wa ahsin a'malana wa akhlaqana bi akhlaqil Qur'an. وارزق أهلها وأهلنا برزق حلالا طيبا وارزقنا بحلالا طيبا واغفر ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وأحسن أعمالنا وأخلاقنا بأخلاق القرآن وإلى الخير قربنا وعن الشر أبعدنا واقض لنا من حوائجنا في الدين والدنيا والآخرة. Ya Allah, berikanlah kami umur yang berkah dalam ketaatan, Kau panjangkanlah umur kami ya Allah, lebih panjang dari angka yang Kau berikan. Ya Allah, berikanlah kami umur yang kedua di barzah, umur yang bermanfaat untuk dunia dan akhirat kami. Ya Allah, hasibna hisaba yasira, ringankanlah hisab kami ya Allah. Ya Allah ya Rahman, makin panjang umur yang Kau berikan ya Allah, makin berat tanggungjawab kami untuk mempertanggungjawabkannya ya Allah. Bantulah kami akhirnya ala dikrika wa syukrika wa husna ibadati ya Rahman ya Rahim. Kau berikan kami harta, jadikanlah itu hisab yang mudah. Kau berikan kami ahli keluarga, jadikanlah mereka keluarga yang menggembirakan qurrata ain Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, menggembirakan Rasulullah dan kedua ibu bapa. Ya Rahman, ya Rahim,
panjangkan umur kami dalam ketaatan, sehatkan badan kami dalam nikmat untuk iman dan Islam dan dakwah. Ya Allah, wa ilal khairi qaribna, untuk hal-hal yang baik dekatkanlah, untuk hal-hal yang jauh, yang buruk jauhkanlah kami. Ya Allah, ya Rahman, sabit imanana, tetapkanlah, teguhkanlah iman kami. Ya Allah, tetapkan dan teguhkan iman kami. Ahsin a'malana, baguskan amalan kami. Ahsin akhlaqana, ya Allah, baguskan akhlak kami. Ya Allah, dengan akhlak Al-Quran. Ya Allah, ya Rahman, ya Allah, Rahim, berikanlah kami, ya Allah, qurrat a'yun di Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berikanlah kami, ya Allah, futuhal arifin, pembukaan kita hati orang-orang yang kenal kepadamu. Ya Allah, ya Rahman, semoga umur kami berkah. Ya Allah, jadikanlah kami orang yang bermanfaat untuk diri kami, keluarga kami, orang lain, masyarakat, agama, dakwah. Ya Allah, ya Rahman, hisablah kami dengan hisab yang mudah. Ya Allah, hasibna hisab yasira, birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, ya Rahman, jangan berikan kami hisab, jangan berikan kami rezeki yang berat hisabnya. Ya Allah, janganlah jadikan kami cinta kepada dunia. Ya Allah, jadikanlah Engkau saja yang bertempat di hati kami. Ya Allah, yang muqallibal qulub, tsabbit qulubana ala ta'atika. Yang muqallibal qulub, tsabbit qulubana ala ta'atika, ala dinil Islam. Ya Rahman ya Rahim, Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rashada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Allahumma ij'alna min ahli khair, Allahumma ij'alna min ahli al-ilm, Allahumma ij'alna min ahli taqwa, Allahumma ij'alna min ahli al-jannah bi rahmatika ya arhamar rahimin. اللهم استر لأمة نبي محمد، اللهم استر على أمة سيدنا محمد، اللهم استر أمة سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وصلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم منا ومنكم، تقبل يا كريم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان. إياك نعبد وإياك نستعين، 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 اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اجعلنا مقيم الصلاة صلى الله عليه وسلم محمد وعلى آله وسلم. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jazakallah khairan. Sekarang kepada Ustaz Anda yang menyampaikan ilmu yang begitu yang singkat, padat, tapi besar makna dan faedahnya. Insyaallah selanjutnya kita akan lanjutkan dengan foto bersama, ya. Setelah foto bersama kita akan lanjutkan memakan siang. Foto dulu atau penyerahan dulu ya. Oke, baiklah. Penyerahan dari coding. Kita akan untuk adik-adik kami akhiri untuk yang Zoom, kami akhiri dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh iya, dipersilakan